Chini Bubagra, hai khe chini Maharaj Pradyot Kishore ni je Tipra Motha Central Committee bai dagijak 12 tarik Astobol thwng nokhlao kaisa kotor Tipra Mothani lukuthum panda wngnai. Oboni bagwi tini kwbangma thai sara Tripura ni je ADC area amchai joto borok rokno tabuk bo hai khe bike rally hai khe long march hai khe jaga jaga o chini awareness khlai program continue khlai tongmani bisingtwi tini chwng oro mankha Khumulwng amchaini chini je Khoyerpur, Khoyerpur hai khe Old Agartala je area ni bisingtwi oro borok luajikha tini bike rally wngnai. O bike rally oro ni simi ni chengjakha tabuk je chwng je thik bachai tongmani obo hwnkhe Dosram kami, Dosram kami ni simi ni Khumulwng, Khumulwng ni simi Samananda, hai khe Katung, Boduman Thakur, Dupsora, hai khe Ram Babu. Obo hai joto village o borok tini 12 tarik Astobol thwng nokhlao kotor lukuthum pandani bagwi borok awareness khlai tongo. Boni bagwi tini ni awareness ni bisingtwi chwng protekta nogo je chini Maharaj ni last fight abono rwksawi chwng jaga jaga omo hai khe nogo khoroksa khoroknwi je tongmani ongkhorani kobogwino chwng obo hai khe tini bike rally khlai tongo. Boni bagwi tini ni je o bike rally khub shantipurno, kunu kisu oro kebo kwrwi, kaham khlainai chini peacefully bike rally wngnai. Hambai. O bike rok tini bwswk rok wngkha na oro no tini? Oro chwng tini obo to yang Khoyerpur area to chini obo charta bisi se, charta bisi o borok target naharjak. Tini oro gari tongnai plus bike hwnkhe 200 hai bike tini o jaga o gathering wngwi rally khlai thang. Chwng tini 10 Majlispur Block Committee ni wngwi phainai 12 tarikh o chini Astobolo je jonosobha tongmani mass gathering, aboni awaimung nagwi chwng tini bike rally kaisa songchalaijak. Chwng tini pura Majlispuro tini bike rally chwng khailainai, khaima phaini thang tonglaio. Oro chini joto je Majlispurni joto VC tei GP ni borok phailaijak. Jotono koina muchungo chini phainai 12 tarikh o chini Astobolo mass gathering tongo, chini bubagra bai ringjak, chini dophano mwthangna bagwi, Tiprasa dophano mwthangna bagwi, chwng jotono oro pal pal khe thangna bagwi ang jotono koimung narwgo. Jotono chwng phaidi chini dophano mwthangna bagwi, chwng jotono oro Astobolo thangwi 12 tarikh o chwng jotono pal khe oro chwng pandao chwng manjak laiano. O kokno ang jotono no, jotono thaino koimung narwgo, jotono oro manjak phaibaidi. Chwng tini paimani yagulo chini je Majlispurni koi tongmani chwng joto amchai chwng gurinai, chwng tini bike rally tabuk songchanai, hambai. Bwswk jora bike rok nang? Chwng tini total chini 170 hai bike tongo, chwng total 170 ta bike, chwng 200 target khaijak, tai kwtaro phainai, tai bo kwbangma phainai tongo, joto total chwng 200 hai chwng target khaijak bike, tabuk 170 hai tongo, chwng 200 joto. Chwng pal khe thanglainai. Chwng pura Majlispuro gurinai, chini je Majlispur amchai je tongmani yango Monpur, yango Bodromisi, Bisram, jotono yang Chargoria, yango tai Uttor Joynagar, chwng jotono cover khainai tini. O, nok, nok, borok khaima khe onya jaga ni bodo, borok. Chwng suro oro chini Majlispurni amchaini borok simi lukurok chwng. Tini chini 10 nong Majlispur Bidhan Sabha amchaini siklarok, tai joto chwng je Tipra Mothano hamjaknairok, chwng bike rally ni bisingtwi chwng kok pirmung panda phainai bwskang 12 tarik chini Agartala o kotor lukuthum panda wngwi tongo, aboni bagwi chwng nokha nai tongo tabuk. Ang koina muchungo tini o joto chini Tipra dophani borok, haiya khe chini Greater Tipraland no hamjaknai joto lukurok 12 tarik o jotono kha kuar khe thansa khe phainani bagwi a pandao nwng jotono no koyo. আমি এই রাজ্যের আপামর জনগণের কাছে একটি আবেদন রাখতে চাই, যারা এই রাজ্যের মধ্যে এই স্বৈরাচারী বিজেপি সরকারের আমাদের রাজ্যের জনগণের প্রতি অন্যায়, অবিচার এবং বঞ্চনার প্রতিবাদে আপনারা 12 তারিখ আস্তবল ময়দানে আসুন। আপনারা এসে বুবাগ্রার নেতৃত্বে এই রাজ্যের মানুষের উন্নতিকল্পে সামনের 2023 নির্বাচনে পরিবর্তনের জন্য বুবাগ্রার এই সভার মধ্যে আসার জন্য অনুরোধ রাখছি। Tini 10 tarik November, chini 12 tarik bwskango Bubagrani kaisa mass gathering tongo. Abo jono somudro hwnwi no uansukgo khe chwng ama khe sara Tripura borok joto jagani kubui chwng Agartala sugungwi rwnai borok. Aboni bai chini bo ekta part tong ha jaga, chwng pas Khairpur ni Old Agartala block ni under ni wngwi. Chwng 12 tarikh o tongma borok chwngno sao, chwng thanai chwngno sadi hinwi somoi bogwi phano tongmano. Borok chwngno agam sadi sao, aboni bai chwng nogo nogo thangwi saliya. Chwng bike rally ni madhyome announce khaiwi jara thana hinwi tongnai. Borokno chwng borokni o pujo rwnai, aboni bagwi 12 tarikh je thana hinwi borok thangmanai. Chini abo wngkha hai wngkha chini je khaimani abo karon wngkha khe chini je manthai sokthai maya wng tongmani abo to jotono saimano sara Tripura borokno. Karon bubagra masa simi chini nasimung tong sio, chwng last fight, o bubagra last fight chwng nasimung hinwi tongo. Aboni bagwi chini o je amchaini chaita bising joto borok ang sao, jotono ongkhorbaidi, nogo masa hai khe maknwi, chwng bubagrani ringmani, bubagrani dagimung samung chwng khailainai, chini Greater Tipraland chwng manai, maya ta hinwi bo yasman satung, ta khe manai hai bino, chwng khaya chini chwng maya wngchukya, chwng khaitai chwng khainai, ar chini manthai chwng bosongno manai. Hambai. Bwswk rok borok twi nongni oko pas nong Khairpur twi borok tikhlai thango? 12 tarikh o chwng chini to pas Khairpur o chini under o to mane khai chwng prai prai hwnwi prai. O, koyek hajar sobai chini hai chwng tamo chini.